Pa motibo di un medida ku gabinete Wever-Croes a tuma na 2020, pasobra den e karta aki tambe SCOA ta bisa di 2015 ku gobièrnu anterior, nos gobièrnu, a introdusí e mehorashon di e posishon hurídiko di werkstersnan. Tur aña gobierno a manda e sèn, ke no bin bisa mi ku bo tin sèn ku ta tin debe. Nos gobierno a manda e sèn tur aña, 2005, 2006, 2007, nos a perkurá pa e sèn tabata tei i SCOA ta bisa ku te na ora ku gabinete Wever-Croes a bini a saka manera un toverstok, un papel padilanti ku segun nan e kos no a wòrdu formalisá i nan a stòp di manda 150.000 florin pa e SCOA, ku a krea un debe enormemente grandi pa SCOA, ku mensualmente e debe aki a keda krese i awe e ta mas di 4 mion florin i SCOA ta bisa ku nan no por pag'é i ku e úniko forma ku nan por pag'é ta si nan oumentá e schoolgeld di muchanan. E schoolgeld di muchanan di kleuter, basisschool lo bira di 175 florin pa 585 florin i pa basisonderwijs i pa esnan ku ta bai mavo leerlingen ta 250 florin ta bira 635 florin. I SCOA, por si akaso si e gobièrnu no sa, pasobra no sa nada, por si akaso ku e gobièrnu no sa, SCOA ta bisa: 85% van de leerlingen in het kleuter, basis- en MAVO-onderwijs zitten op één van onze scholen. Ke e medidanan aki ta afektá 85% di famianan, di muchanan na Aruba, pasobra SCOA ta duna edukashon na 85% di nos muchanan, di nos studiantenan, di nos hóbennan.